أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. N be tankoo ɲiniŋ na Ala bulu ko a se n kiisandi seyitaanoo la wisiwaasari jawolu la. N be foloo la ate Ala too la, ate meŋ mu balafaalaa ti daafeŋolu bee ma. A mu balafaalaa neemalaa ti liimaaniyaamoolu ma. وصلى الله على رسوله الكريم. N be a daani la a se kiisoo niŋ neemoo ke a la kiilaariyaamoo buuɲaariŋo ye. وآله الطيبين الطاهرين, aniŋ kiilaariyaamoo buuɲaariŋo la dimbaayaa senu ɲiimaalu. Wo koolaa, n baadiŋolu, niŋ ali naata muruŋ n na diinoo aniŋ n taraɲaa to, n naata muruŋ ka kacaa porogaraamoo la n be miŋ ke kaŋ nuŋ, miŋ se ke musilimoolu siifaa saboolu ti, minnu ye a loŋ ko wolu le be misilimeyaa kono biriŋ a foloo ka naa fo n be bii miŋ kono. Anduŋ ka sababoolu fanaŋ yitandi, sababoo miŋ ye a loŋ ko wo ye a tinna wo tumoo lonnaalu diyaakuyaa ye i faŋo majii mansaalu ye, ye i faŋo majii i la maralaalu ye. Wo ye a tinna i ka ɲiŋ fo ko ɲaatonkoo noomoo waajibiyaata le keeɲaa muumee bee ɲaama. Bii lonnaa doolu wolu maŋ a sababoo loŋ niŋ i ye a je i ka wo fo, kaatu wo tumoo la ɲaatonkoo le be keeriŋ minnu ye a loŋ ko i la loodulaa ye a warandi Ala faŋo taa ti le, ye a warandi a la kiilaa ɲiimaa taa ti. Wo ye a tinna hani i be aayoo karaŋ na, Ala ka a fo daamiŋ to ko, أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم. Ali Ala nooma, ali kiilaa nooma, aniŋ ali la kuwolu maralaalu. I ka daŋ jee le to, i buka soŋ ka aayoo ɲiŋ ka tambi, kaatu i la kerekereroo mu miŋ ti, n maŋ na bii moolu fo faŋo de, n be wo tuma moolu faŋo doolu le la. I la kerekereroo miŋ ti, wo loŋ ɲiŋ ti ka ɲiŋ dundi tuloolu kono ko, nooma ɲanta ke la Ala ye ɲaamiŋ, a ɲanta ke la kiilaa ye ɲaamiŋ, a ɲanta ke la ɲaatonkoolu niŋ maralaalu fanaŋ ye wo le ɲaama. Wo ye a tinna i la lonnaalu, n maŋ na bii taalu fo de, i la lonnaalu, sako minnu be tiliboo maafaŋo la, Sharq al-Awsat, Middle East, i la lonnaalu ye kitaaboolu safee, ye hiwaraatoolu ke, beŋolu ke ka kacaa, ka a yitandi moolu la ko ɲaatonkoolu ɲanta le ka nooma, kaatu miŋ ye a tinna الويل والثبور, yankankatoo niŋ halakibaa niŋ toora koleŋo, lonnaalu ye wo le soto, lonnaalu minnu ye a loŋ ko i lafita ka loo tooɲaa kaŋ, ka balaŋ mansa la siloo noomoo la Ala sookoo kaŋ. Lonnaalu minnu ye a loŋ ko lonnaalu loŋ i ti بمعنى الكلمة, kumoo faŋo keeɲaa bee ɲaama, minnu ye a loŋ ko wolu ka aayoo kamalindi le niŋ i be a fasari la, i buka a too tu. Wolu ka kiilaa ɲiimaa la hadiisoo taa ka a ke aayoo fasarilaŋo ti, tumoo miŋ na kiilaa ɲiimaa ka a fo ko, لا طاعة لمخلوق في معصية الخالق. Yaamari maŋ dii moo la ko i ɲanta ka Ala la daafeŋo nooma Ala sooki siloo kaŋ. Ka Ala la daafeŋo nooma Ala sooki siloo kaŋ, yaamari maŋ dii moo la ko i ɲanta ka wo ke le. Moolu minnu ye a loŋ ko i ye Firawuna nooma, Ala ko Firawuna be tara la a la moolu ɲaato la, a ye i dundi dimbaa kono. Woto moolu minnu ye a loŋ ko fanaŋ i ye i la ɲaatonkoolu nooma minnu be ko Firawuna, i niŋ i la wo ɲaatonkoolu bee bi taa dimbaa kono le. Woto miŋ mu kuu sahayaariŋo ti, kunuŋ lonnaalu ye aniŋ bii lonnaalu, aayoo ye kamali, anduŋ i ye wakili ye a fasari tooɲaa ɲaama, من غير تحيز, i kana laakara kaŋ miŋ diyaata itolu ye, i ye aayoo too tu. A be kono misaali fee doroŋ, moo ye naa a ko i ye ko Ala ye ɲiŋ ne fo Alkuraanoo kono ko yankankatoo be salilaalu ye. فويل, yankankatoo, للمصلين, a be salilaalu ye, aayoo danta wo le to, a kumakaŋo to. Bari niŋ i kontineeta i ye aayoo jiibee, niŋ i ye aayoo korosi fo duŋ aayoo ɲanta daŋ na wo le to ba? I ye a fo فويل للمصلين, i ye a fo الله أكبر. Hani, i be a fo la الذين هم عن صلاتهم ساهون. Minnu ka ɲina i la saloolu la. Misilimeyaa mu tooɲaa le ti, anduŋ hiyaasi ti i ka jenke ti jee. ka tara tooɲaa kaŋ nomu, a koleyaata ɲaa wo ɲaa, i ye tooɲaa fo. Sakko niŋ i naata ka jaabiroo ke ɲininkaaroolu la minnu ka dii i la diinoo la karoo la. Niŋ n naata loo ɲiŋ dinkiraa to, ɲiŋ aayoo, lonnaalu ye jenkoo miŋ ke a la karoo la biriŋ foloo ka naa fo m be bii miŋ kono, i buka soŋ ka aayoo kamalindi. Ala ko, ati'u llaha, ali Ala nooma, a ka jamaa le diyaamundi ɲiŋ dinkiraa to, wo le mu kiilaa ɲiimaa mantoolu. Ati'u antum, n ka diyaamu alitolu miŋ ye, ali Ala nooma, wa ati'u, ali noomaroo ke fanaŋ arrasula, kiilaa la. Ali Ala nooma, ali kiilaa nooma. Fi ta'ati rasulillahi ta'atullah. Ka Ala la kiilaa nooma, Ala noomoo be wo le to. Fi hubbi rasulillahi hubbullah. Ala la kanoo fanaŋ be kiilaa ɲiimaa kanoo le to. A naata miŋ laa a kaŋ, a ko wa ulil amri minkum, aniŋ ali kono minnu ye ali la kuwolu mara. Ali si wolu fanaŋ nooma. Aayoo maŋ daŋ jaŋ de, a ko fa in tanaza'tum, alitolu niŋ ali ye ɲoo saboo ke, ali ye daalawaaliyo soto, ali ye sonkoo soto, a be miŋ na jaŋ, fa in tanaza'tum, man hum? A be diyaamoo kaŋ tanaza'tum, a be jamaalu le la, antum. A ka diyaamu minnu ye, wo le mu jamaalu ti, kiilaa ɲiimaa mantoolu. Niŋ ali ye sonkoo soto, ali niŋ jamaa le jita sonka, ali niŋ Ala te sonka la, ali niŋ kiilaa te sonka la, woto ali niŋ jamaa le be sonka la. Aayoo ye wo bankendi le. Niŋ fa in tanaza'tum fi shay'in, niŋ ali ye ɲoo saboo soto kuu wo kuu to, farudduhu, ali la wo kuu ɲoo saboo miŋ ali ye a soto, ali wo kuwo murundi baŋ jamaa kaŋ, ilallahi, Ala kaŋ, farudduhu ilallahi wa rasuli, ali ye a murundi kiilaa ɲiimaa fanaŋ kaŋ. Ali kuwo murundi Ala kaŋ, ali ye a murundi kiilaa kaŋ, kuwo miŋ ali ye sonkoo soto jee. Alitolu jamaa le ye sonkoo soto. Muŋ ne ye a tinna ɲiŋ dinkiraa to a maŋ a fo ali kuwo murundi Ala kaŋ, aniŋ a la kiilaa, aniŋ ali la ɲaatonkoolu? A te wo fo la jaŋ kaatu ali niŋ ali la ɲaatonkoolu le ye sonkoo soto. Wo le naa ko, ali niŋ ali la ɲaatonkoolu, niŋ ali ye sonkoo soto, ali wo kuwo murundi, ali sonkata kuwo miŋ to, ali a murundi Ala kaŋ baŋ, aniŋ ali ye a murundi kiilaa kaŋ. Wo le ye a tinna niŋ i ye aayoo lamoyi, a ko ali Ala nooma, ali ye kiilaa nooma, aniŋ ali la ɲaatonkoolu. Bari niŋ ali ye sonkoo soto kuu wo kuu to, ali a murundi Ala kaŋ aniŋ kiilaa. A maŋ a fo aniŋ ali la ɲaatonkoo de, kaatu ali niŋ ali la ɲaatonkoolu le ye sonkoo soto. Wo ye a tinna, miŋ ye a loŋ ko a ɲanta ke la tooɲaa ti, a ye ke adiloo ti, a ye ke tiliŋo ti, aayoo fasaroo to, wo lemu aayoo bee fasari, kana doo taa jee, i ye doo fili jee. Kaatu niŋ i ye doo taa jee, wo i ye doo fili jee, i ye miŋ taa, i ye tooɲaa le fo, bari i ye miŋ tu jee fanaŋ, i ye tooɲaa le tu jee. I ye doo taa, i ye miŋ taa jee, tooɲaa le mu, bari i ye miŋ tu jee fanaŋ, wo fanaŋ mu tooɲaa le ti. I faŋ muta ko ɲiŋ dinkiraa to, i be kolo ko moo miŋ ka a fo doroŋ, fawaylun lil musallin. Moo miŋ yankankatoo be sallilaalu ye, tooɲaa le mu. Bari i ye tooɲaa fanaŋ tu jee le de, alladhina hum an salatihim sahun. Ɲiŋ siifaa misilimoolu la karoo la, ŋa ɲiŋ dunu koleŋ baa le soto. Lonnaa miŋ i ɲaa be a la, i be jikiriŋ a la ko lonnaa le mu a ti, niŋ i ye a tara wo lonnaa maŋ adiloo taa, tiliŋo taa, fiima kuu to a ka miŋ dii i la, ite miŋ be i lamoyi la, i te tooɲaa loŋ na noo. Ala ko ali Ala nooma, ali kiilaa nooma, aniŋ ali la kuwolu maralaalu. Bari niŋ i ye a tara ali ye sonkoo soto kuu to, ali tolu, ali niŋ ali la wo kuwolu maralaalu, niŋ ali sonkata, farudduhu, woto ali sonkata kuwo miŋ to, ali wo murundi jamaa kaŋ, jamaa le ɲanta kiitii la ali teema, Allah, Ala lemu, wa rasula, aniŋ a la kiilaa. Silaŋ i be a fo la noo ɲaadii le ko, i ka wolu ka awliyaul umur ke nooma, wo mu waajiboo le ti, niŋ miŋ ye a waali doroŋ a be ko i niŋ Ala niŋ a la kiilaa kuyaata le. Doolu ka a fo i faŋo ye fulankafuyaa le, kamma la i be fulankafuyaa ke la noo, niŋ i ye kaafiroo waali ɲooyaa a la kaafiriyaa siloo kaŋ, a la ke misilimoo ti fo ka baŋ, a naata kaafiriyaa kuwo sambi, i ye a waali ɲooyaa wo to, i be ke la noo fulankafu moo ti ɲaadii? Bal, niŋ i ye a tara i ye kaafiroo nooma, balaŋ nooma, balaŋo kaŋ, i sonta a la wo kaŋ, wo lemu fulankafuyaa ti, kaatu Ala ko i kana wo ke. Wo ye a tinna, n be diyaamoo miŋ ke kaŋ, ka a ke ɲiŋ ne kamma puru n na bii dindiŋolu minnu ye a loŋ ko i ka wuli ɲiŋ kumoolu la, i maŋ kumoolu la siloolu loŋ, i ɲanta i hakiloo tu la baake misilimoolu siifaa saba le bi jee. Ɲiŋ misilime siifaa saboolu, n naata le hani fo n siita Imam Malik ye tooroo miŋ laa a kaŋ, i ye yankankatoo miŋ laa a kaŋ, hani fo Imam Malik a buloo niŋ kumoo wo tiɲaata le, a bulu kiliŋo tiɲaata le complet, a buka wuli noo, a buka kuu ke noo a faŋo ye. I ye a wafu niŋ a buloo la, wafu ɲaamiŋ i lafita le faŋ ka a buloo kuntu a bala niŋ wo wafuroo. Miŋ ye wo ke a la, lonnaalu le be, i ye a loŋ ko Imam Malik mu lonnaa le ti, taaliboolu be a bulu, moolu be laariŋ a la, ate le mu Imamul Madina, moo bee be laariŋ a la, bari ate la mansayaa ɲinoo kaŋ, misilimoo le mu a ti ɲaa wo ɲaa, a la mansa siiraŋo, moo wo moo ko i be wo maa la ko hani i mu lonnaa le ti, a be miŋ ke la i ye wo je le. Wo ye a tinna wo to, lonnaalu minnu be siiriŋ Maliki daa la ɲiŋ kuwo koolaa, niŋ i ko i silata, i jaatoo le, i be miŋ ne ke la. Fo ka mansa nooma hani i ye a tara a ye kuriyaa kuwo le ke ko ɲiŋ ye miŋ ke. Yoo, bii n bi naa diyaamu la lonnaa koteŋ na karoo la, miŋ ye a loŋ ko madhabu tiyo le mu, miŋ ye a loŋ ko i ka a fo a ye ko Abu Hanifa. Abu Hanifa, halaki siifaa miŋ ye a laa a kaŋ, yankankati siifaa miŋ ye a ke a la, hani fo i ye a faa, walla n si a fo ko hani fo a faata soroŋ dinkiraa to, wo le koleyaata i ye miŋ laa Malik kaŋ ti. Woto Abu Hanifa la taaliboolu, lonnaalu minnu be a daa la, minnu be a la jamaanoo kaŋ, anduŋ i ye miŋ ke Abu Hanifa la, i bee ye a loŋ ko i si wo ke noo i fanaŋ na le, wo ye a tinna diyaakuyaa i be i faŋo majii la mansa ye le. Anduŋ niŋ i be aayoo ɲiŋ karaŋ na hani mansa ɲaato, أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم, a banta. I buka tambi, i ka daŋ jee le to. A be ko misaali be waatoo miŋ na Iraq niŋ Iran be keloo la. Niŋ misilimoolu be diyaamoo la, misilime lonnaalu be diyaamoo la, Ala ye miŋ ne fo, niŋ misilime fuloolu keleta, Iran mu misilime bankoo le ti, Iraq mu misilime bankoo le ti. Niŋ fuloo be keloo la, Ala ye miŋ ne fo, وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا, niŋ i ye a tara kafu fula liimaaniyaa moolu kono, i ye ɲoo faa le, keloo le dunta i teema, فأصلحوا بينهما, ali dadaaroo ke i teema, ali suluhoo dundi i teema. Misilime lonnaa kara kiliŋo muumee bee, i ka daŋ jaŋ ne to, i buka soŋ ka tambi. Ŋa diyaamu niŋ fuloo teema. Ala duŋ maŋ daŋ jaŋ to. Aayoo niŋ i be kiitii la, kiitiyaa muumee bee la, walla i ye a muumee bee tu jee. Ala ko le ko, فإن بغت إحداهما على الأخرى فقاتلوا التي تبغي. Niŋ tumoo miŋ na ali be diyaamu la i teema, ali a jiibee jamaa le boyita jamaa kaŋ. Bari ɲiŋ fuloolu be keloo la, minnu mu misilimoolu ti, jamaa baa i bee laata Iraq le kaŋ. Maadaama Iraq Araaboolu mu aniŋ misilimeyaa kuwolu, wolu be sembendi wolu la, ɲiŋ doŋ mu Siya le ti, i maŋ ke Araaboolu ti, i ye wolu taa, i ye wolu ke fitina moolu ti, ko wolu le boyita Iraq kaŋ. I maŋ sii faŋ puru ka a jiibee, jamaa le boyita jamaa kaŋ. Kaatu niŋ i ko i be wo jiibee la, i bi naa loŋ na jamaa le boyita jamaa kaŋ, aayoo ka i kili miŋ kaŋ, فقاتلوا التي تبغي, i si naa duŋ kuu kono miŋ si koleyaa, wo ye a tinna i buka soŋ ka futa wo to. Ɲiŋ dinkiraa fanaŋ wo siifaa le bi jee. Abu Hanifa, ŋa a loŋ ko a mu madhabu tiyo le ti, anduŋ a wuluuta sanji 80 aniŋ kiilaa ɲiimaa la bayimbayiŋo. Sanji 80 jaŋo le Abu Hanifa wuluuta. A be ko wuluwo la karoo la ɲiŋ madhabu tiyolu kono, ate le sutiyaata kiilaa la baake ka tambi ɲiŋ donnu la. Anduŋ a niŋ Maliki ye ɲoo je le. Maliki wuluuta sanji 90, bari ate wuluuta sanji 80. Kiilaa ɲiimaa la bayimbayiŋo, ate wuluuta sanji 80 le, kiilaa ɲiimaa la bayimbayiŋo. Abu Hanifa janniŋ be duŋ na i ye tooroo miŋ laa a kaŋ, jamaa le mu Abu Hanifa ti. Jamaa le mu Abu Hanifa ti. Ali naa jiibee fo Abu Hanifa duŋ, a maŋ ɲiŋ loŋ ko moo ɲanta ɲaatonkoo nooma la le baŋ? Abu Hanifa ye a loŋ ne, bari a ye a loŋ ne ko niŋ sonkoo naata n niŋ ɲaatonkoo teema, woto n ɲanta muruŋ na Ala le kaŋ, biriŋ sonkoo dunta n niŋ ɲaatonkoo teema, a ko i ye muruŋ Ala kaŋ, ɲaatonkoo ko hani diyaa ko ate be nooma la, wo ye a tinna niŋ kuu mu a keta sababoo ti ka ate faa. Ko Maliki fanaŋ taa tooroo laata a kaŋ ɲaamiŋ. Abu Hanifa biriŋ tumoo miŋ na a wuluuta, wo dindimmaa, a sondomoo denta londi ɲinoo la. A sondomoo denta londi ɲinoo la, a ka tara waati wo waati lonnaalu daa la. Lonnaa miŋ ye a loŋ ko a ye kerekereroo ke wo le foloo la puru ka taa woosaa maakoyi ka a karandi. I ka a fo wo lonnaa le ko Hamad ibn Abi Sulaiman. Hamad bin Abi Sulaiman, wo le mu karamoo foloo ti Abi Hanifa ye. A lafita keebaa ɲiŋ na, a laata a la, a laata a la londoo la, a laata a la kuluuroo la, a laata a la ɲaatonkayaa la, a laata a la keekendeyaa la. A ye a la haajoo muumee bee bula, a tuta keebaa ɲiŋ daa la, wo la halakato waati wo waati a be siiriŋ wo le to puru ka diinoo karaŋ, ka londoo karaŋ, ka a faham. A niŋ keebaa ɲiŋ tuta fo sanji 18. Sanji 18 a be karaŋo la keebaa ɲiŋ bulu. Ate faŋo jaatoo ka miŋ fo, niŋ a niŋ a kafuɲoolu bi taa la, a ko i ye ko, nte be tara la Hamada bala le, ka a la londoo taa fo ŋa a bee taa a bulu, ŋa a bee soto, a ye londi wo londi soto, ŋa a bee soto, walla ŋa faa. Bari n te bo la a bala muumee. Sanji 18, a be Hamada ɲiŋ bala. Wo dammaŋ nte fanaŋ de, bari Abu Hanifa ye a ɲaatiliŋ londoo dinkiraa koteŋ na, lonnaa koteŋolu fanaŋ kaŋ, a maŋ bo a karamoo baa bulu de, bari a ka taa walaa bo doolu fanaŋ ye, a ka taa wolu fanaŋ lamoyi, kaatu ŋa a loŋ ko niŋ i ka londoo taa ka bo bundaa bundaa jamaalu to, wo ka a tinna le, i ka a fo miŋ ye ko tanwi' al-thaqafa, i la kuniŋo a ka noonoo le. I be ka siifaa kiliŋ soto. Ɲiŋ lonnaa kaari ye a moyi a la, i ye taa bo, i ye lonnaa kaari taa, i ye bo, i ye taa, i ye lonnaa kaari jaa, wo tumoo i ka a ke wo le ɲaama. Lonnaa baalu i ka i je daa wo daa, i ka taa lonnaa, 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 i ka taa faliŋ faliŋ. Ɲiŋ kamma i si fenkoo soto mukhtalif, i si tondi londoo siifaa muumee bee, aniŋ i si alihaaloo siifaa muumee bee fanaŋ loŋ. Wo lonnaalu minnu ye a loŋ ko a tarata i daa la, a la, Hamada koolaa, i ka a fo doo ye ko Ata bun Abi Rabah, wo mu Makkankoolu la lonnaa baa le ti, i ka a fo a ye Ata bin Abi Rabah. A bulata wo fanaŋ noo kaŋ ne ka wo ɲininkaa ka londoo taa a bulu, anduŋ Sha'bi miŋ ye a loŋ ko wo fanaŋ mu Irakinkoolu la lonnaa baa le ti, a ye londoo, a taalibeeyaata wo fanaŋ ye. Abdurrahman bun Harmuz, alimil Madina, Abdurrahman fanaŋ miŋ mu Madinankoolu la lonnaa baa ti, wo waatoo a taata londoo ɲini wo fanaŋ bulu. A ye londoo nooma le, a ye a nooma. Hani ye a tara moo miŋ dindiŋyaata a ti, a si londoo ɲini a bulu. Niŋ a ye a loŋ ko ɲiŋ mu lonnaa le ti, a ye a too moyi doroŋ, a si bori a ye taa daa la ka londoo ɲini a bulu. Wo dindiŋolu, ate la baluwo kono, a ye londoo ɲini minnu bulu, ate keebaayaata minnu ti, wo mu doo ti Imam Malik. Imam Malik, a ye i lamoyi Malik la le, anduŋ a ye Malik ɲininkaa le. Malik niŋ a la dindiŋyaa wo tumoo la, Abu Hanifa ye a ɲininkaa. A keta a ye taaliboo ti, a ye ɲininkaa londoo ɲini a bulu. Anduŋ wo ɲaama fanaŋ a ye fiilaaroo taa Shaybani Nahwi, a ye feŋ taa wo fanaŋ bulu, a ye a tara wo fanaŋ dindiŋmaa loŋ. Woto a la baluwo a ye a muumee bee foloo ka a ke londi ɲinoo le ti, londoo miŋ ye a loŋ ko a si ke londi sabatiriŋo ti, anduŋ a maata ka bo dinkiraa kiliŋ. Bii moolu, Ala ye n dahandi wo la baake ɲiŋ kamma, niŋ i siita akademiyan karambuŋo kono, i ɲanta karaŋo ke la daamiŋ to. Anduŋ i ɲanta i ye karaŋo ke, karaŋo miŋ ye a loŋ ko yaftah ufuqak, a be i kuŋo yele la, ka i fahamundi, i be londoo lasiloo le karaŋ na. Niŋ i ye londoo lasiloo karaŋ, wo lasili karaŋ dinkiraa to, i ka londoo bundaa bee le je tu, i si loo noo daa wo daa to le. I ka londoo bundaa, fannoo bundaa bee le yele, fanna wo fanna i si loo noo a bundaa to le. Wo le ye a tinna karannaalu aniŋ, a tondi fahamulaalu, i fatata baake bii jamaanoo faŋ kono. Doolu bi jee, wolu ɲaa be looriŋ dinkiraariŋ kiliŋ ne kaŋ, i ye i faŋo toolaa ko mutakhassisina fi amrin ma, aw fi maddatin ma. A be ko, ɲiŋ londi siifaa miŋ be jee, kiliŋ dammaa doroŋ, itolu ye wo dammaa le karaŋ, miŋ be wo daa la, i maŋ feŋ karaŋ jee. Wo ka a tinna dayqul ufuq, i la jeeroo, i kuŋo, i hakkiloo, a ka dete dinkiraa kiliŋ ne to, ko i ka miŋ fo doroŋ Aŋalee kaŋo to, the more you look is the less you see. Wo ye a tinna wo to, lonnaa miŋ be ko Abu Hanifa, a ye dinkiraa jamaa taa, ko bii kuwo be sooneyaariŋ ɲaamiŋ, moo si dinkiraa jamaa taa noo londoo kono, niŋ i ye a tara ite maarii ye londoo lasiloo faŋo jaatoo le soto. Yaani usul, i ye wo le foloo taa, wo koolaa i si naa funti noo ka londoo yiriwaa. Ate a la dookuwo keta ɲiŋ ne ɲaama, bari tumoo miŋ na Hamada miŋ mu a karamoo baa faŋo ɲiŋ ti, kabiriŋ wo faata, Hamada bin Abi Sulaiman, kabiriŋ Hamada bin Abi Sulaiman faata doroŋ, wo faata kiilaa la bayimbayiŋo sanji 120. Kabiriŋ wo faata, Abi Hanifa naata sii Hamada a karamoo la siidulaa faŋo le to, jaameŋ kono, a la karandiri dulaa, a naata sii ka ke karandirilaa ti. A tara wo tumoo la ate Abu Hanifa faŋo, a kamalita mooyaa la kuwo to, wo le mu a taata fo a siyo be sanji 40 maafaŋo. Ate woto Abu Hanifa, londoo la karoo la ɲiŋ mu doo ti jee. Bari a ka baluu miŋ ne la, a ka a la domoroo bondi muntoo le. Niŋ i ye a je m be jee fo la, n ka ɲiŋ na alihaaloo fo teŋ puru n na bii lonnaalu se a loŋ. Londoo koto maŋ ke ɲiŋ ti ko i be tara la siiriŋ i la buŋ kono le, i kana baluu noo. Adamadiŋ ti jee miŋ mu malaayikoo ti, subhanallahi buka moo konoo faa, a ka malaayikoo le konoo faa. Woto niŋ Abu Hanifa la ɲiŋ makaamoo moyi, hani fo aniŋ a la madhaboo, hani fo aniŋ a la kuwo muumee bee, a ka baluu miŋ ne la. A la dookuwo miŋ ti wo le mu tijaara, kunfaa le be a bulu, a be julayaa la. A ka taa julayaa la, somandaa niŋ a wulita, a ye taa marisee to, a la fiiroo ke, a la baluwo topatoo, aniŋ a la dimbaayaalu, wulaaroo a ye naa sii a karamoo la siidulaa to, ka moolu karandi aniŋ ka i la ɲininkaaroolu jaabi. Wo le keta a la dookuwo ti. Abu Hanifa, a la dookuwo koolaa niŋ a la karandiroo koolaa, suutoo a ɲanta miŋ ne ke la, a ka miŋ ne ke. Niŋ a la dimbaayaa la suuloolu jaara fo ka baŋ, silaŋ a ye miŋ kerekere wo le mu ɲiŋ ti, a maarii miŋ mu Ala ti, a be naafiloo ke la Ala ye. Kuu kiliŋ, wo be londiŋ Abu Hanifa la karoo la. Niŋ i ye a fo bii moo ye, a te a fahamu la noo faŋ, doo bi jee a si koleyaa a bulu. Abu Hanifa, ate le mu ɲiŋ madhabu tiyolu bee kiliŋ ti miŋ ye a loŋ ko a ye jikoo soto naafiloo to miŋ mu Sayidina Uthman radiyallahu taala anhu a jikoo ti naafiloo la karoo la, suutoo naafiloo. A ye muŋ jikoo siifaa le soto, a ye naafili ɲaa siifaa ɲaadii le soto, Uthman ye miŋ soto, saayibe koteŋ nte kiilaa la saayiboolu kono miŋ ye wo siifaa ke. Uthman dammaa le ka wo siifaa ke. Abu Hanifa fanaŋ naata ke moo ti miŋ ka wo siifaa ke. Wo le la lonnaa doolu ka a fo i ye ko, a la jamaanoo la sutiyaa, kiilaa ɲiimaa la saayibe keebaalu la, a nene maŋ saayibe keebaalu je, bari saayibe dindiŋolu a ye wolu je le, hani a nene maŋ fiilaari kiliŋ muta saayibe dindiŋ ne kono, bari a sutiyaata i la baake le. A la suutoo naafiloo, miŋ ne mu suutoo naafili koyimaa baa ti jee, a ka Alkuraanoo bee karaŋ naafiloo to suutoo kono. Doolu ko, loo fula, loo doo Alkuraanoo la nisifoo, a la talaadulaa foloo, loo fulanjaŋo Alkuraanoo la talaadulaa labaŋ. Moo ti jee, asaar, wo ye feŋ ko, taarikoo ye miŋ yitandi, miŋ ka ɲiŋ naafili siifaa ke, niŋ a maŋ ke i ye miŋ fo Sayidina Usman la karoo la aniŋ Abi Hanifa. Woto silaŋ niŋ ŋa jaŋ jiibee, londi ɲinoo la karoo la a ye miŋ ne ke, a ka baluu miŋ ne la a faŋo taroo. A buka baluu ka a fo ko kawandoo a ka wo le ke, i bi naa i be sadaalu dii la aniŋ fenkoo, hani, a ka baluu a faŋo taroo. Naam, moo miŋ ye a loŋ ko i be moolu ye karandiroo la, i be kuwolu ke la, a si ke noo moolu ka naa i ka feŋolu dii i la, wo buka baayi, bari i la baluwo, wo ɲanta ke la feŋ ne ti i be sabati la miŋ kaŋ. Ko kiilaa ɲiimaa ka miŋ fo Annabillahi Dawuda la karoo la, miŋ ye a kaawaakuyaa Dawuda la kuwo to, ɲiŋ naafuloo feŋ wo feŋ, mansayaa kuwo bee be a bulu, bari Dawuda buka feŋ domo fo a faŋo jaatoo ye miŋ baa. Yoo, lonnaa fanaŋ, karannaa fanaŋ miŋ mu lonnaa ti, a ɲanta feŋ ne soto la, a ka miŋ ke, a ka kodoo soto wo le to. Bari niŋ i ko i la baluwo i be a loo la luŋ wo luŋ kawandoo le kaŋ i ka miŋ fo i ye, niŋ i ye moo koteŋ je miŋ be kawandoo la, wo la kuwo te diyaa la i ye, kaatu niŋ kuu mu taabiloo miŋ i ka baluu jee silaŋ, a yita a ke taabili fula le ti. Moolu bi taa wo fanaŋ lamoyi la, i ka feŋ laa wo fanaŋ na taabiloo kaŋ, buti i si a je detoo ye naa, wo le ye a bula, wo le ka ali bula ɲiŋ sonkoo la. Ali faŋo buka a loŋ ko wo le be ali bulu sonkoo ti. Kaatu ali be kenoo miŋ to, a dooyaata baake le. Moo siyaata miŋ lafita ka sii jee. Anduŋ ali maŋ buwa kili ka muruŋ hakiikatoo kaŋ miŋ be keeriŋ, wo lemu adamadiŋo. Ala ko, وما جعلناهم جسدا لا يأكلون الطعام وما كانوا خالدين. Jaati kankee ti jee ŋa miŋ daa, miŋ buka kinoo domo, anduŋ i maŋ taa daamaa la. I niŋ i la musoolu niŋ i diŋolu. Maafesoŋolu ɲanta dii la i la, maanoolu ɲanta saŋ na, kuwolu ɲanta ke la. Niŋ meki te i bulu fo diyaamoo tenteŋ doroŋ, woto niŋ i ye diyaamulaa koteŋ je a be koleyaa la le puru i niŋ a ye sii. Wo lemu sonkoo ti miŋ ye a loŋ ko a be n bulu n na dulaalu to, bari n faŋo maŋ a loŋ ko wo lemu sonkoo ti, walla نتناسى, n ka n faŋo ɲinandi ko wo lemu sonkoo ti. Wo ye a tinna niŋ i naata misaali n fee, i se moolu la alifaa je, a be tenkundiŋ, a be a la Ala batoo la, a be a la moolu salindoo la, ite sinaa, ite deenaani maleekatoo. Dookuu te i bulu, meki te i bulu. Bari wo jaameŋ, wo alifaa ɲiŋ, i lafita wo ye bo jee, bari i se wo bondi noo jee ɲaamiŋ, wo lemu i se a neŋ noo, i ye kuma jawoo fo a ye kenemaa to, minnu be wo daali sa, bari ɲiŋ ne mu lonnaa ti, i se keebaa jenkendi buti i ye bula ite noo kaŋ, ite be i la baluwo soto la wo le. Wo le be keeriŋ, m buka kuwolu contrôle, m buka i jiibee, yaani m buka kiitiyo ke kiiti ɲaa sahayaariŋo la, m maŋ a loŋ walla n ka n faŋo le ɲinandi a la. Abu Hanifa, ali jiibee, ɲiŋ ne mu a la baluu ɲaa ti. A faŋo la katoo, a ka baluu wo le la, a ye londoo ɲini, ɲini ɲaa sahayaariŋo la, a naata liimaaneyaa bambandiŋo soto, a ye a tinna a la baluwo talaa ɲiŋ ne ɲaama. Tili buloo, julayaa le mu ka a la dimbaayaa la kuwolu topatoo. Niŋ wo bota jee wulaaroo, a ye naa sii, a be moolu karandi la, a be jaabiroolu ke la i la ɲininkaaroolu la. Abu Hanifa ye ɲiŋ loŋ a jikoo to, a buka kali. Ka a fo ko بالله والله, a buka kali. I ko a faŋo daa le ka ɲiŋ fo, ko, لو حلفت بالله صادقا. Hani ye a tara n se ɲiŋ fo a la, nte de, niŋ n nene kalita Ala la, aduŋ m be kali tooɲaariŋo le kaŋ, سأتصدق بدينار. Wallahi, m be diinaari kiliŋ ke la sadaa ti le. Baawo n kalita Ala la tooɲaa kaŋ. Moo miŋ ye a loŋ ko a kalita Ala la tooɲaa kaŋ, a ko a be diinaari kiliŋ ne bo la ka a ke sadaa ti. Woto i se a loŋ ko wo mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ye a niŋo kanta baake le ka kaloo ke. Kiilaa ɲiimaa ka ɲiŋ ne fo, ali si ali hakiloo tu kaloo to, kaatu kali kenseŋo a ka suwolu boyi le. Abu Hanifa, niŋ n naata a la makaamoo be ɲaadii le, madhabu tiyolu niŋ lonnaalu niŋ moolu ɲaa koto, i ka a je ɲaadii le? Madhabu tii wo madhabu tii, lonnaa wo lonnaa, niŋ i ye a ɲininkaa Abu Hanifa la. M be lonnaalu le ka a fo minnu ye lonnaalu de, m maŋ a fo karannaalu, ɲiŋ diyaamulaalu te, hani, m be lonnaalu le la. Anduŋ niŋ i murunta bii lonnaalu الباحثين, minnu ka bahsoo ke, ka research ke, ka kuwolu koto wori ka a jiibee, i bee le sonta ɲiŋ na ko Abu Hanifa هو الإمام الأكبر. Ate le mu alimaamoolu bee la alimaamoo ti, ate le mu madhabu tiyolu muumee bee la ɲaatonkoo ti, ate le mu madhabu tiyolu muumee bee la keebaa buuɲaariŋo ti. هو الإمام الأكبر. كانوا يلقبونه بهذا اللقب. I ka ɲiŋ ne fo a ye a too to, ka a fo ko الإمام الأكبر. Imam Shafi'i moyi a ye miŋ fo a la kuwo to baŋ. A ko, الناس عيال. الناس عيال في الفقه على أبي حنيفة. الناس عيال في الفقه على أبي حنيفة. A ko ate Shafi'i se ɲiŋ fo moolu ye ko, moo bee le mu dindiŋo ti, moo bee le mu dimbaayaa ti fiqhu la karoo la Abu Hanifa ye. A be ko moo wo moo niŋ i ye fiqhu loŋ, i mu Abu Hanifa la dindiŋo le ti. من بينهم, ate faŋo jaatoo aniŋ Imam Malik, aniŋ moo wo moo. Niŋ i naata i nene ye Mubaraka ɲininkaa luŋ kiliŋ, i ko a ye ko, a fo n ye baŋ, مالك أفقه أو أبو حنيفة؟ I ko a ye ko, yaa Mubarak, ite mu lonnaa baa le ti, i ye fiqhu loŋ ne, ko n ka miŋ fo doroŋ, toto kantalaa le ka toto juumalaa loŋ. Ite ye lonnaa loŋ ne, a fo n ye baŋ, Maliku le ye fiqhu loŋ baa, walla Abu Hanifa le ye fiqhu loŋ? I moo fuloo jamaa le ye fiqhu loŋ jamaa ti? Kabiriŋ i ye Mubaraka ɲininkaa wo la, i lamoyi a la jaabiroo la baŋ, a ko, Abu Hanifa. N kalita ko Abu Hanifa de, أفقه الناس, adamadiŋ wo adamadiŋ be keriŋ, ate le fiqhu loŋ ate, itolu la jamaanoo kaŋ. Ɲiŋ ne mu Abu Hanifa ti. Ali ɲiŋ makaamoo jiibee baŋ, dankeneyaa la karoo la, londoo la karoo la, aniŋ الاعتماد على النفس. Ka i tuuku a faŋo la puru a la baluwo kono. A buka a buloo laa, a buka sadaa daani, a buka bori mansanoo kaŋ. Mansa le ka ate la daa konkoŋ, bari a buka mansa la daa konkoŋ. Aniŋ a la ɲiŋ makaamoo, duniyaa bee sonta a la wo tumoo la, moo bee be a la lonnaayaa, londoo fo la, i be a la wara'oo fo la, a la Ala faŋ kantoo fo la, i ka ɲiŋ fo a la kuwo to faŋ, a buka a daa yele, a diyaamu kuwo to nafaa te kuwo miŋ na. Niŋ a niŋ ali be kacaa la, niŋ kuu a ye a je ko kacaa nafaa te jee doroŋ, ate ka a jenke kuwaalu ye le, a ye kuu doo miira, walla a ye kuu doo ke, miŋ ye a loŋ ko nafaa si tara jee. Ali ye a miira wo si Ala nooma, a ye kiilaa nooma, a ye mansa nooma miŋ be jenkeriŋ baa? Hani, bari niŋ i ye a tara a maŋ mansa nooma miŋ be jenkeriŋ, niŋ i ye a tara a maŋ mansa nooma miŋ be jenkeriŋ, fo kuu le be a soto la baa? Haa, wo fanaŋ be a soto la, wo le ye a tinna lonnaalu ka a fo ali ye ko ali si mansa nooma hani a be jenkeriŋ. Kaatu ɲiŋ miŋ maŋ soŋ mansa nooma, ko Maliki taa keta ɲaamiŋ, i ye miŋ ke ɲiŋ na, wo le koleyaata, m bi naa a je la. Ŋa a loŋ, ate Abu Hanifa, a wuluuta waatoo miŋ na, waatoo mansakundaa miŋ be keriŋ, wo le mu Al-Umawiyin. Muawiya la baadiŋolu la mansakundaa le be keriŋ. Ŋa a je le ko al-waylu wa-thuburu, halakoo niŋ yankankatoo miŋ ye adamadiŋolu soto, kabiriŋ Yazid la waatoo la ka naa fo duuma duuma la. Ŋa a je le halaki siifaa miŋ ye a soto, hani fo Abdullah ibn Zubair ka naa ka wolu doolu faa Alikaaba faŋo bala, hani mansayi wolu muumee bee kaŋ. Ŋa a je le Hijjaj bin Yusuf a ye miŋ ke wolu la. Ate wuluuta wolu la waatoo le kono, waatoo le foloo to, waatoo le labaŋo maafaŋo la. A wuluuta wo le kono, anduŋ a kuluuta wo waatoo le, a la baluwo muumee bee foloo wo waatoo le, a la karaŋo, a la keeyaa muumee bee, a ye a bee sabatindi wo waatoo le kono. A ye taaliboolu soto wo waatoo le kono, a ye noomalaalu soto wo waatoo le kono. Aniŋ a la ɲiŋ makaamoo be looriŋ, wo tumoo la butuŋ, Umawiyiinoolu, wolu la mansakundaa bi naa kumaasi la ka tiiɲaa. Mansakundaa miŋ ye a tiiɲaa, i la mansayaa minnu ye a tiiɲaa, wo le mu Al-Abbasiyiinoolu, wolu le wulita puru ɲiŋ kamma ka Umawiyiinoolu ka i la mansakundaa tiiɲaa. Muawiya la baadiŋolu la moolu ka wolu la mansakundaa tiiɲaa. Anduŋ ɲiŋ Abbasiyiinoolu fanaŋ, wolu la dookuwo keta miŋ ti, wo le semboo warata ka tambi hani Umawiyiinoolu ye miŋ ke. Kaatu wolu lafita le ka sii, mansa doo lafita ka sii mansa doo la semboo kono. Woto faaroo miŋ be ke la wo to, ɲoo halakoo miŋ be ke la wo to, wo le be wara la kuwo muumee bee ti. Kabiriŋ wo keta nak, mansa daa la minnu ka tara jee, wo le mu al-wusha. Moolu minnu ye a loŋ ko i ka moolu fayi ɲoo kaŋ. Moolu minnu ye a loŋ ko i ka tara naafikiyaa la, i ka tara haasidiyaa la, konnanteeyaa ka tara faariŋ i bulu, wo siifaalu le ka tara mansoolu daa la. Niŋ wo keta, i ka mansa moyirindi kuu la miŋ maŋ ke tooɲaa ti. I ka a jeerindi kuu la miŋ maŋ ke tooɲaa ti. I ka a dankeneyandi kuu la miŋ maŋ ke tooɲaa ti. Anduŋ niŋ i ye a loŋ ko kaari de soboo be a la kuwo to, i si a la kuwo taama, i ye a taama, i ye a taama, fo i ye mansa landi ka a fo ko ɲiŋ kaari a maŋ lafi i la. Waatoo miŋ na Umawiyiinoolu la waatoo bi naa baŋ na, révolution doo keta, i ka a fo meŋ ko thawrat an-nafsu zakiya. Kabiriŋ wo keta, wo keta saŋ jamaa le, kiilaa la bayiŋ bayiŋo sanji 145. Minnu ye wo ɲaatonkayaa, wo lemu Ahlu Bayti Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, minnu bota wo kono, miŋ mu Muhammad aniŋ Ibrahim, Muhammad, Ibrahim, miŋ ye a loŋ ko i mu Abdallah ibn Hasan, Abdallah Hasan diŋolu lemu i ti. Wolu le ye ɲiŋ révolution walla ɲiŋ thawra miŋ i ka a fo a ye ko an-nafsu zakiya, wolu le ye a ɲaatonkayaa. Wolu naata i la katoo ke, soojaroolu taa, kelekeelu taa, ka moolu kelendi kendeke puru ɲiŋ kamma i si ɲiŋ na mansakundaa tiiɲaa. Wolu la wo wuccoo kono, i naata Madina mara, i ye Basra mara, i ye Irak, i ye Kufa mara. Kabiriŋ wo keta, aniŋ Abbasiyiinoolu la dinkiraa koteŋ doolu bi jee fanaŋ, i ye minnu mara. A naata ke révolution ti miŋ ye a loŋ ko thawra ti miŋ ye a loŋ ko a koleyaata baake fenkoolu kaŋ, Abbasiyiinoolu kaŋ. Sakko i la khalifa miŋ keta Abi Ja'far al-Mansur, miŋ ye a loŋ ko ate le Imam Maliki tooroo laa Imam Malik kaŋ, wo la khalifayaa tumoo la. Tooroo warata wo faŋo kaŋ baake ka bo ɲiŋ moolu la karoo la. Keloo le be doroŋ i teema. Kabiriŋ ɲiŋ keta wo wuccoo kono, wo keloo be keriŋ waatoo miŋ na, An-nafsu zakiya, miŋ ye a loŋ ko Muhammad niŋ Ibrahima ye minnu ɲaatonkayaa, Hasan diŋolu, wo tumoo la, moolu foloota ka diyaamu Maliki la kuwo to, ka diyaamu Abu Hanifa la kuwo to, ka a yitandi mansakee la Mansur la, ka a fo a ye ko ɲiŋ moo fuloolu maŋ lafi i la mansakundaa la, i be laariŋ i jawolu le kaŋ. I ka wo le yitandi i la. Aduŋ a ye a tara Malik, mansa ye a loŋ ko niŋ ko n be ɲiŋ murulandi la n faŋo la, niŋ n semboo la a te beŋ na. Aduŋ Abu Hanifa fanaŋ be wo le ɲaama. Bari kabiriŋ ɲiŋ keta wo ɲaama teeti doroŋ, i naata miŋ ne ke, silaŋ hakkilituwo be looriŋ, mansa be korosiroo ke kaŋ Maliki la karoo la, ŋa a je le a ye miŋ ke wo to, hani maŋ feŋ seŋ ka wo to koteke, bari silaŋ ɲaa naata loo jamaa le kaŋ, wo le mu Abu Hanifa. A naata kiilaa kii Abu Hanifa ye ko a si naa i danku a la. Ate Abi Jafar al-Mansuri, kabiriŋ a ye kiilaa kii Abu Hanifa kaŋ ko a ye naa i danku a la, wo tumoo la Abu Hanifa taata ka taa i danku Abu Jafar al-Mansur la, kacaa naata duŋ i teema. Bari janniŋ a be taa i danku la Abu Hanifa la, janniŋ a be taa i danku la al-Mansur la, jamaa le bi jee, Ibn Hubayra, wo le mu Abu Hanifa la, a tondi, mansakee la sindi moo ti, wo ye Abu Hanifa kumandi, a ko a ye ko n lafita silaŋ, ŋa ite tomboŋ i naa ke qaadi ti al-Mansur la mansayaa kono. Iraq, i si ke qaadi ti Iraq kono, Baghdad. Biriŋ a ye a fo Abu Hanifa, Abu Hanifa ko a ye ko, nte te, la asluh, nte te beteyaa la puru ka ke qaadi ti. Nte ke la noo a ti, n maŋ semboo soto, n maŋ londi soto, n maŋ ke a moo le ti. Kabiriŋ a ye wo fo, a ye wo fo Ibn Hubayra, Ibn Hubayra ko a ye i be a ke la le diyaakuyaa daa, a ko a ye aduŋ n te a ke la de. Ibn Hubayra ye ɲiŋ muta wo le ɲaama, Abu Hanifa muta wo le ɲaama, ka a busa, ka a siti joloo la, ka a samba ka taa soroŋ. Kabiriŋ wo keta, wo naata a la kuwo semboo warandi baake. Kabiriŋ i ye a moyi, moo bee ka a moyi ko, ŋa a moyi ko Ibn Hubayra, a ye Abu Hanifa muta le ka taa ka a siti, ka a lipa, because kaatu wo ko a maŋ lafi fenkoo la, khalifa, ka ke qaadi ti, wo ye wo la kuwo warandi. Wo ye wo la kuwo warandi moolu, bituŋ duniyaa bee be diyaamoo ke kaŋ, a la ke kendeyaa la, aniŋ a la loo, ka a yitandi mansa la ko nte te soŋ na ɲiŋ na. Kabiriŋ wo keta, wo tumoo la, kabiriŋ khalifa miŋ ye a loŋ ko Abu Jafar al-Mansur, kabiriŋ tumoo miŋ na a ye ɲiŋ keloo thawra, ɲiŋ revolution walla sabu ko thawra miŋ ye a loŋ ko, a tondi Muhammad aniŋ Ibrahima ye miŋ taa, i ka a moyi ko an-nafsu zakiya, kabiriŋ a ye wolu noo, a naata a ɲaa tiliŋ silaŋ moolu la minnu ye a loŋ ko a si wolu taa noo le i ke a ye dookuulaa ti diyaakuyaa, anduŋ i ye ɲiŋ fo a ye ko wolu maŋ tara laariŋ i kaŋ, sako ɲiŋ makaama tiibaalu, a naata a ɲaa tiliŋ Maliki la, a ye miŋ ke wo la ŋa wo je le. Silaŋ miŋ tuta jee wo le mu ɲiŋ ti ka naa n na ɲiŋ lonnaa baa kaŋ miŋ si ke Abu Hanifa ti. Puru ɲiŋ kamma ka Abu Hanifa fanaŋ sondi a la khalifayaa la. A ko a si naa i danku a la Baghdad. Kabiriŋ Abu Hanifa naata i danku a la Baghdad, a ko Abu Hanifa ye ko n lafita ka i ke qaadi le ti, i ye ke qaadi ti n ye. Kacaa miŋ dunta a niŋ Abu Hanifa teema, ali i lamoyi a la jaŋ, ali ye a jiibee doroŋ. A ko a ye ko ŋa i kili ɲiŋ kamma i si naa ke n ye qaadi ti Baghdad jaŋ. Kabiriŋ a ye wo fo Abu Hanifa ye, Abu Hanifa ko a ye ko n te qaadiyaa noo la. N te a noo la. N maŋ ke moo ti miŋ si qaadiyaa noo, kiiti, sariyaŋ kiitiyo walla diina kiitiyo ka a kuntu, nte te wo noo la. Al-Mansur ko a ye ko, ite duŋ n ka i yaamari miŋ na, i lafita ka n na yaamaroo le waali baa fo minoo mu? Abu Hanifa ko a ye ko, n ko i ye le ko n te a noo la, la asluh la. N te ɲiŋ noo la ka ke qaadi ti, n maŋ a noo le, a londi te n bulu, a sembe te n bulu. N te a ke la noo. Nte mu karandirilaa le ti, n mu juloo le ti, Taaliboolu be m bulu, m be wolu karandi la nuŋ, bari ka a fo ko ŋa naa, ka naa sii mansakundaa karoo, ŋa ke kaadi ti, nte te wo noo la. Ɲinnu le mu lonnaalu ti. Kabiriŋ, biriŋ a ye wo fo, Mansour ko a ye ko, a kaŋ faatoo, a ko a ye ko, kadabta. A ko a ye ko, Abu Hanifa, i ye faniyaa le fo, i maŋ tooɲaa fo. Kabiriŋ a ye wo fo Abu Hanifa ye, hani bii Abu Hanifa maŋ maŋ de, a murunta a kaŋ, a ko a ye ko, qad hakama al-amiru ala anni la asluh. A ko a ye i la ɲiŋ kumakaŋo miŋ i ye a fo n ye teŋ, wo le koto mu ɲiŋ ti ko i kiitita ko nte maŋ beteyaa, nte ɲiŋ kuwo noo la. In kuntu kadiban. Niŋ i ye a, baawo ko ɲiŋ mu faniyaa folaa, woto niŋ nte mu faniyaa folaa ti, fala asluh, woto nte ke la noo kaadi ti. Wa in kuntu sadiqan, aduŋ niŋ i ye a tara m maŋ ke faniyaa folaa ti, m mu tooɲaa folaa le ti duŋ fanaŋ, i fee, niŋ i ye a tara m mu tooɲaa folaa le ti, faqad akhbartukum anni la asluh. Woto ŋa a fo i ye ko n te a noo la. Silaŋ n ko i ye ko n te a noo la, i ko ŋa faniyaa le fo. Woto i la a fo n ye ko m mu faniyaa folaa le ti, woto n te ɲiŋ kuwo noo la, kaatu faniyaa folaa maŋ ɲaŋ ka ke kaadi ti. Niŋ duŋ i ye a miira ko m be tooɲaa fo la, woto ŋa tooɲaa miŋ fo i ye, wo le mu n te a noo la. Silaŋ i ka a fo ɲiŋ ne ko, a ye a londi sila fuloo teema. Imma i ye soŋ a la walla a be miŋ ke la a ye wo ke, bari ɲiŋ ye a la loodulaa yitandi a la. I ko n ye ko ke ɲiŋ makaama kaari taa, n ko i ye n te a noo la. I ko n ye ko i ye fani. N ko i ye ko, silaŋ i ye kiitiyo ke le ko, maadaama i ko ŋa faniyaa le fo, moo miŋ jikoo mu faniyaa fo ti, wo te ke la noo kaadi ti. Niŋ duŋ i fee ŋa tooɲaa le fo, woto n na tooɲaa miŋ i fee ŋa miŋ fo, wo le mu ɲiŋ ti ko n te a noo la. Silaŋ kuwo be ɲiŋ ne ɲaama. Kabiriŋ a ye wo fo, Mansour ko a ye ko, wallahi, ŋa n kali Ala la. A ko a ye, ite Abu Hanifa, ŋa n kali Ala la. A loŋ ŋa n kali Ala la, latuwalliyanna al-qada. Ŋa n kali Ala la ko diyaa kuyaa, i be ke la kaadi ti jaŋ. Ŋa n kali Ala la ko i be a ke la le diyaa kuyaa. Jaŋ jiibee de, mansa noomoo miŋ bii moolu ka a fo i maŋ a loŋ a naata ɲaamiŋ. Wo tuma mansoolu jiibee be i ka loo ɲaamiŋ baŋ? Fo bii mansa le be haaɲi la wo ke la baŋ? A ko a ye ŋa n kali Ala la, i be ke la kaadi ti le diyaa kuyaa. Kabiriŋ a ye wo kaloo fo, kali baa de. Kabiriŋ a ye wo fo, Abu Hanifa fanaŋ ko a ye ko ŋa n kali Ala la. I ye kali siifaa miŋ fo, n fanaŋ ŋa wo kali siifaa le ke ko n te a noo la. Moo koteŋ jiibee, nte te a noo la. Kabiriŋ a ye wo fo, mansakee naata kali a ye, Mansuru naata kali a ye tunkuŋ kaloo la miŋ koleyaata baake. A ko a ye ko, i be a taa la le. Abu Hanifa ko a ye n te a taa la. Biriŋ wo keta, mansakee la kantarilaa be looriŋ a daa la, a ko Abu Hanifa ye ko, tara amiral mu'minin yahlifu wa anta tahlif. Tara amiral mu'minina yahlifu wa anta tahlif. A ko a ye ko, he Abu Hanifa, bari i fanaŋ hakiloo dooyaata. Mansakee be kali la, ite fanaŋ ka kali. Alitolu bee ka kali. Mansa be kali la ko i be ɲiŋ ke la, ite fanaŋ ka kali ko i te a ke la. A ko a ye Abu Hanifa, ite hakiloo dooyaata baake. Mansa la kantarilaa le ka wo fo a ye, a la NIA. Kabiriŋ tumoo miŋ na a ye wo fo, Abu Hanifa ko a ye ko, amirul mu'minina ala kafarati yaminihi aqdar minni. A ko a ye ko muŋ na ite maŋ a loŋ miŋ be keriŋ, kaatu amirul mu'minina miŋ mu mansakee ɲiŋ ti, wo ye ɲiŋ noo le ka kafaaroo ke a la junuboo, kaloo miŋ ye a kafaara bo. Ate se wo noo le. Bari nte, n te se n na kafaara boo ke la noo. N kalita le ko n te a ke la, aduŋ n te a kafaara boo ke la noo, feŋ te n bulu n se a ke noo miŋ na. Bari amirul mu'minina, wo mansakee le, wo se kafaara boo ke noo le. A ye kaloo miŋ ke, a se kafaara boo ke noo le. Kabiriŋ a ye wo fo a ye, Mansur naata loo wo le ɲaama, a ko a ye ko, kuu fula m be wo le fo la i ye Abu Hanifa. I be ɲiŋ loodulaa miŋ to, i be soŋ na i ye ke kaadi ti, walla ŋa taa i soroŋ. Ɲiŋ fuloo doroŋ m be wo le fo la i ye, kana kuma fo. Haa walla hani. Taqbal aw la taqbal. Fa in qabilta fa biha wa ni'mat, wa illa satusjan. Ite Abu Hanifa, i be soŋ na le ŋa miŋ fo i ye walla i ye soŋbaliyaa la. Niŋ i sonta ŋa miŋ fo i ye, a loŋ ko butuŋ kuwo diyaata. Bari niŋ i balanta, i si a loŋ ko masiiba baa wo le be i soroŋ, kaatu m be i soroŋ na le. A ko a ye silaŋ i ko ɲaadii duŋ? A ko a ye ko n te a ke la noo. Abu Hanifa ko a ye ko n te a ke la noo. Ali ɲiŋ jiibee baŋ, mansa miŋ mu moo faalaa ti, aniŋ wo le be diyaamoo la teŋ. A ko a ye ko n te a ke la noo. Wo loofaŋo to, a ko ali karawaasoo taa. Ali a muta, ali a busa. I ye a busa wo dinkiraa to, busa ɲaa miŋ ye a loŋ ko hani beeyaŋo i buka a busa wo ɲaama. Hani feŋ koteŋ i te a busa. I ye a busa le fo i bi naa halaki la wo dinkiraa to. A ko i ye ali a siti a ye bambaŋ kati. I ye Abu Hanifa siti wo le ɲaama, wo sitiriŋo, i ye a cika ka a samba, ka taa a samba soroŋ dulaa. I ye Abu Hanifa soroŋ, anduŋ luŋ wo luŋ i si kuu ke a la, a la wo soroŋ dulaa to, miŋ si a faa noo, a si a niyo bo noo a jaatoo kono. Abu Hanifa, a ye a tara a siyo be sanji 17 wo waatoo. A siyo be sanji 17 daa la. A la liimaaniyaa be bambandiŋ, a la dankeneyaa be looriŋ, a niyo be seneyaariŋ, bari wolu bee be miŋ kono, jaatoo te ɲiŋ duni koliŋolu noo la nuŋ. Busaroo, jii sotobaliyaa, domori sotobaliyaa, jaatoo te taa la noo wo kooma. Adamadiŋo jaatoo maŋ ke ko malaayikoo. Subhanallahi buka a balundi, la ilaha illallah buka a balundi. Bari a ka miŋ balundi, wo le mu niyo ti, woto niyo be looriŋ bari jaatoo korita. A tuta looriŋ ɲiŋ ne ɲaama, wakilita ɲiŋ ne ɲaama, i be a kuruntu la, i be a busa la, i be a bali la domoroo la, i be kuwo siifaa muumee bee ke la a la. A la sooki kuwo siifaa muumee bee i si a ke a ɲaa la. A tuta wo seeloo le kono, i ye a soroŋ dinkiraa miŋ to, fo kiilaa la bayimbayiŋo sanji 115, Arajabu karoo kono, Ala ye Abu Hanifa niyo taa, a faata a la wo soroŋ dulaa le to. Silaŋ a fo n ye baŋ, ite miŋ ka a fo ko mansa ɲanta kanoo ma le. Wo mansoolu miŋ ye a loŋ ko i ye ɲiŋ hadiisoolu farlayandi ko i ɲanta kanoo ma le, i ye lonnaalu farlayandi, i ye a farayandi lonnaalu ko ali kana aayoo ɲiŋ kamalindi, baawo hani i daa maŋ a fo, bari i buka haaɲi a kamalindi la, baawo niŋ i ye a kamalindi doroŋ i be i faa la le. Wolu le ye wo safeeroolu ke, wolu le be ɲapiriŋ bulu. Ite bii miŋ be kawandoo la, a fo n ye baŋ, fo i be bankoo miŋ kaŋ, wo lonnaa be haaɲi la le baa, a ye ɲiŋ siifaa ke baa? Fo i be bankoo miŋ kaŋ, naam, doolu bi jee i ye a siifaalu ke le. Lonnaalu fanaŋ doolu bi jee wakilita tooroo miŋ be laa la i kaŋ i ye a ke. Bari wo koto te ke la ɲiŋ ti ka a fo ko mansoolu la tilimbaliyaa le ɲanta tu la tooɲaa wo ye baayi. Ala ka a fo ɲaadii le, جاء الحق وزهق الباطل. Tooɲaa niŋ wo naata, baataroo le ɲanta ka bo, tiɲaariŋo ɲanta ka bo le, إن الباطل كان زهوقا. Baataroo fo a ye tiɲaa le doroŋ. Woto musilimoolu siifaa saboolu, niŋ ŋa ɲiŋ loo dulaa jiibee jaŋ, ɲiŋ Mansour, a la misilimeyaa, Alkuraana lonnaa le mu a ti, kuwo muumee bee le mu a ti, bari a be looriŋ miŋ kaŋ wo le mu, a la mansayaa wo le ɲanta ka loo. Misilimoo miŋ ye a loŋ ko a la misilimeyaa be looriŋ Ala dammaa le, ko Abu Hanifa be ɲaamiŋ, wo maŋ feŋ je a ɲaa koto niŋ a maŋ ke Ala le ti. Woto i si a faa, i si kuwo muumee bee, bari a te Ala la siloo bula la. Misilimoolu minnu ye a loŋ ko i la misilimeyaa ka a ti i be feŋ ɲinoo la jee, wo misilimoo doo mu ɲiŋ ti minnu ye a loŋ ko wolu be looriŋ ne ɲiŋ kamma, ko Abu Hubayra be ɲaamiŋ, ka a yitandi mansa la ko ite le be siloo kaŋ, lonnaa miŋ maŋ tara be siloo kaŋ, mansa maŋ tara siloo kaŋ, i ko wo le be siloo kaŋ, lonnaa miŋ be siloo kaŋ, i ko a ye maŋ tara siloo kaŋ, kaatu i lafita kuruu soŋolu la mansa bulu. Ali n daa la jiibee, wo kiliŋolu le be keriŋ hani m be bii miŋ kono. Inshallah, niŋ ali bi naa continuer la, n na ɲiŋ walaadaa naa la a la, ali maŋ deemaa la hani fo Ala si kuwo ɲiŋ sooneyandi n bulu, ŋa a saata ka naa fo m be bii miŋ kono. Ɲiŋ ne mu ali baadiŋ Sidi Ali Jaani, m be ali kontoŋ na. Wassalamu.